Уқу йылы адағына яқынлаша. Һөнәр һайлаусы сығарылыш класс уқусылары һәм ата-әсәйләренә файдалы әңгәмә тәкъдим итәбез. Бездә кунакта Өфе художество сәнәгать колледжы директоры орынбасары Лена Латыпованы сәламләйбез. Хәйрле иртә. Хәйрле иртә. Безнең иртәлә бүген өстәлдә акбар сәйгенә түгел, төрле әйберҙәр бидәй. Біледі, ойынса бұл һеҙҙең студенттарығыдың қол эштәре, шулаймы? Әлбиттә, булар бөтәһе лә безнең студенттарҙың ҡулдары менән эшләнгән. Торып ҡарарға мөмкинме? Мөмкин, әлбиттә, күрһәтергә лә мөмкин. Бына һеҙҙең колледж менән таныштырып үтәйек, нимәһе менән үҙенсәлекле, кемдәр белем ала унда? Безнең Өфө сәнәгать колледжы тибет, художество сәнәгать колледжы бик үҙенсәлекле урта һөнәри белем бирү уҡыу йорттарының береһе булып тора. Ул безнең республикала уникаль дип әйтһәм дә яңылыш булмаҫ, сөнки исеменән үк беленеүенсә, беренсе өлөшө безнең художество, ул ижадҡа, матурлыҡ донъяһына ылыҡтырыусы һөнәрҙәрҙе әҙерләүсе, икенсе яғы ул сәнәгать, ягъни промышленность. Безнең көн күрешебеҙҙә кәрәкле булған бөтә һөнәрҙәр, булар беҙҙе һәр ваҡыт туҡландырып тороусы ашнаҡсы кондитерҙар, машиналарыбыҙ һәйбәт булһын өсөн автомеханиктар тип әйтәбеҙ, парикмахерҙар, шулай уҡ баҡсасылар да бар беҙҙә, төҙөүселәр ҙә бар. Ә инде художество өлкәһенә килгәндә ул беҙҙең матур итеп һүрәт төшөрөү, рәсем төшөрөү генә түгел, ағастан һырлап яһау. Мына күрәһегеҙ бит инде туҡымаға, туҙҙан яһау, туҡымаға төшөрөү. Шулай уҡ беҙҙә Приволжский федераль округта бер генә булып һаналған ул ювелирҙарҙы әҙерләү өлкәһендә лә беҙ белгестәр эшләйбеҙ. Шул төрлө таштардан, биҙәүестәр, һырғалар. Айгыр ҡыуанып китте хатта. Бына минең иғтибарымды ҡатын-ҡыҙҙы шул бит инде. Биҙәүестәр ҡыҙыҡһындыра бит инде. Бына ошондай биҙәүестәр минең иғтибарымды йәлле битте. Әҙерәк кенә һөйләп үтегеҙ әле. Ниндәй биҙәүестәр һуң былар? Еңел генә? Еңел генә, сөнки былар бөтәһе лә натураль туҙҙан эшләнгәндәр. Бына уртаһына уларҙың ниндәйҙер семерләп бик нескә ҡул эше, бит инде был диплом эше булып тора уҙған йылды. Бына беҙҙең ФГОСтар артҡа китеү тигәндә, ул ағастан һырлап, семерләп яһау беҙҙең декоративно-прикладной искусствоның бер йүнәлеше һәм тармағы булып тора. Шунлыҡтан инде бына беҙҙең был күрәһегеҙ сувенир тарелкаһы, бына бында бөркөт төшөрөлгән, шул бөркөт был беҙҙең йорттобоҙҙо матурлау ғына түгел, ҡатын-ҡыҙҙарҙы ла матурлау, биҙәк эштәре менән эшләү һәм әйтергә кәрәк, шундай рус телендә бик матур һүҙ, ул креативная индустрия, креатив индустрия тип атала. Шул өлкәлә инде беҙҙең хәҙер студенттар кешегә бик талап булған һәм кәрәкле булған матур әйберҙәрҙе эшләргә тырышалар. Тағы ла бер тапҡыр әйтеп үтәйем, бына бында, Ильяс, ир-егеттәр өсөн галстук ята. Шунан һуң хатта яулыҡ та ята шикелләйемме? Әйе. Ә был яулыҡтарҙы һәм галстуктарҙы нисек эшләйҙәр һуң? Һүрәт итеп төшөрәләрме? Әйе, был туҡымаға һүрәт төшөрөү. Беҙҙең шундай һөнәр бар. Ул инде йылы батик, һыуыҡ батик техникаһында эшләнгән һәм бик оҙаҡ ваҡыт арауығында эшләнә торған шундай бер галстукты матур итеп буяп, матур итеп һүрәттәр төшөрөп яһар өсөн кәм тигәндә 2 аҙна ваҡыт талап ителә. Ошо бер әйберҙе эшләр өсөн 2 аҙна ваҡыт кәрәк. Әйе, сөнки уны шундай ҡарауылдыҡ әйберҙәргә тарттырып ҡуялар, макеттарын тәүҙә үҙҙәренең етәкселәре менән эшләйҙәр, утверждать итәләр инде һәм шулай итеп төшөрә башлайҙар. Ҡыҙҙар эшләйме әллә егеттәр ҙә эшләй? Егеттәр ҙә, ҡыҙҙар ҙа. Беҙгә һуңғы ваҡытта бына ҡабул итеү компанияһын ҡарағанда статистика буйынса ир-егеттәр шулай уҡ матурлыҡҡа өйрәнә торған һөнәрҙәргә тартыла башланылар. Ишеттеңме? Әйе, әлбиттә, бына колледжға кире ҡайтайыҡ та һорау биреп ҡуяйым әле. Өфө художество сәнәғәт колледжы ниндәй йүнәлештәр буйынса белгестәр әҙерләгән? Бына беҙ үҙ күҙҙәребеҙ менән күрҙек. Һәм был республикабыҙҙың беренсе колледжы профессионалитет программаһы буйынса республиканың ҙур предприятиелары менән килешеү нигеҙендә эшләп килә икәнен белдек бит инде. Ягъни студент уҡыу барышында ул ойошмала эшләй. Шулаймы практика үтә. Ә уҡыуҙы тамамлағас та ул шунда эшкә төшә.
Тап шулай. Бында безнең өстәлдә күренә бит инде безнең флаг. Әйтеп китәйек, ул безнең брендированный флаг дип атала. Федераль проект профессионалитет безнең өчен бик зур һәм тулкынландыргыс, чөнки 2004 елда тап быел без шул проектка индек һәм әйтергә кирәк, безнең төп эш менән тәэмин итүче компаниялар, ул Агыйдел предприятияһы, Башкорт сувениры күрәһегез, бында сувенирный продукциялар да бар. Шулай ук безнең Форт Диалог, Лидер Фрес һәм Апрель дип исемләнгән ювелир салоны, улар безнең менән килешү төденеләр һәм безнең 2024-2025 елга кабул итү компанияһы ошо профессионалитет өр-яңа программалар менән уку алып барыласак һәм шул предприятияларда уку вакытында уку һәм производство практикаларын үтеп, студенттар шунда эшкә урынлашып, хатта уларга бик таланттары булган, үзләрен яхшы итеп күрһәткән студенттарды уку вакытында эшкә урынлаштырып, түләүле эшкә урынлаштырып, улар үзләрендә алып кала алалар. Бuna бит Ильяс, бик һәйбәт юнәлеш буенча эш алып барыла, чөнки моны укый бирүең һәм үзеңнең киләсәгең турында эш эзләп йөрмәйең. эш эзләп борсылып дип әйтер, борсылып йөрергә кирәкме дип әйтергә кирәк, әйеме? Бына һезнең колледжда күптән түгел профессионалдар төбәк чемпионаты узган. Бына бу ниндәй һөҗүмтәләр бирде? Студентларга һанатманымы? Һанатманы кисә Торатау конгресс холлында бик зур мәртәбәле тантана, ябу тантанаһы булды һәм бик горурланып әйткем килә, быел башка елдардан айырмалы рәвештә безнең колледжыбызда 7 майдансык, узган елдарда 2-3 майдансык була торгайны, 7 майдансык булды. Бунан тыш безнең студентларыбыз Салават, Ишембай калаларында, шулай ук башка колледжларда үзләренең көстәрен һананылар һәм кисә безнең бик матур флагыбыз астында 14 призер. Һуңгы минутка тиклем уларның урындарын әйтмәнеләр. Кисә сәгать 6-ла инде бик матур итеп безгә хәбәр иттеләр. Безнең 14 укучыбыз һәм уларның укытучылары ноябрьдә узгарыласак, Санкт-Петербург каласында беренче урындары барасак. Ихлас күңелдән котлайбыз һеҙҙе. Ул безнең менә һеҙҙең югары эш һөҙөмтәһе бит инде. Бына абитуриенттарҙы һәм әсәйҙәрҙе, ата-әсәләрҙе колледждағы шарттар ҡыҙыҡһындыралар бит инде. Дөйөм ятаҡ, стипендия тураһында бераз. Дөйөм ятаҡ беҙҙә бар. Беҙҙең дөйөм ятаҡ колледждың бинаһына терәлеп тора тип әйтһәм дә яңылыш булмаҫ. Беҙҙең 2022 йылды колледж өсөн бик үҙенсәлекле, шулай уҡ үҫеү шарттарында беҙҙең событие булды дип әйтһәм дә яңылыш булмаҫ. Беҙгә художество гуманитар колледжын берләштерҙеләр. Беҙҙең өсөн ул тағы ла һөнәрҙәр артты, эшләүе ҡыҙығыраҡ, эшләү беҙҙең киңәйтте дип әйтәйем һәм шуға күрә беҙҙең дөйөм ятаҡта урындар бик етеп бөтмәй, 270 кенә урын. Беҙ уларҙы беренсе курс студенттарына, 18 йәштәре тулмаған студенттарға бирәбеҙ һәм сит райондардан, сит ҡалалардан, ауылдардан килгән. Ә инде икенсе курста улар үҙҙәренең Өфөлә үҙҙәренең мөмкинселектәрен татып ҡарап, кем ҡайҙа эшкә урынлаша, кем ҡайҙа үҙен күрә ала, шулай итеп инде беренсе курстарға улар үҙҙәренең урындарын бирәләр дип әйтәйем. Шарттарға килгәндә беҙҙең профессионалитет программаһы буйынса маҡтанып әйтәһем килә, 2024 йылдың сентябрында 11 зонаға капиталь ремонт эшләнәсәк. Был бик югары матди ярдәм безнең өсөн. Унда бөтә нәмәләр яңы, бөтә эш ҡоралдары ремонт буласак һәм Хөрмәтле абитуриенттар һәм уларҙың ата-әсәләре, әгәр дә һеҙ бына ошондай бик матур, күркәм уҡыу йортонда уҡырға теләһәгеҙ, Өфө художество сәнәғәт колледжына рәхим итегеҙ. Бына шундай матур шарттарҙа, матур бына ҡул эштәре менән шөғөлләнергә теләүсе студенттарҙы уҡыу йорто көтөп ҡала. Беҙҙең студияла ҡунаҡта Өфө художество сәнәғәт колледжы директоры урынбаҫары Лена Латыпова булды. Рәхмәт әңгәмә өсөн. Рәхмәт.